Elona, sut mai? Anzi, mae gyfeisio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Um, heb ffilmio fideo ers tro digwyr, a wedyn mi ges i syniad heddiw a hi fan beth wedi bod yn pen blwydd ar fy mam. Trafod agwedd arall o Hydrocephalus dwi heb drafod o'r blaen, lle, sef Hydrocephalus o safbwynt rhiant neu gofalwr. Ac wrth gwrs, tasa mam yma hefo fi, wrth gwrs ni'n gallu gwneud rhyw fath o fideo cwestiwn ac ymateb efo hi, ond yn anffodus dydy hynny ddim yn bosib, felly dwi wedi penderfynu benau ydy mi wna'i'r fideo yma'n teiliedig ar yr hyn oedd mam wedi deud wrtho fi ar hyd y blynyddoedd. Felly, oedd mam yn gwybod oedd rhywbeth ddim yn iawn efo fi o'r dechrau'n deg, a hynny yn bennaf, wrth gwrs, oherwydd y ffaith do'n i ddim yn anadlu ar ôl i mi cael fy ngeni. Oedd mam yn gofyn yn Saesneg i'r bydwragedd a'r meddygon, why isn't he breathing, why isn't he breathing? Bydwragedd meddygon, ac ati pawb yn dweud, he's absolutely fine, Mrs Dykstra, there's no need to worry, but why isn't he breathing then? Gyda llaw, Dykstra efo snam fy mam cyn i fi briodi'n had, felly, a gam doedd y ddau ohonyn nhw heb briodi ar y bryd, Dykstra oedd mam pan ges fy ngeni, a Dykstra o'n i hefyd ar y bryd. Ac felly, yn y diwedd, ymhen ychydig funudau, nes i dechrau crio, nes i dechrau anadlu erbyn hyn, ac of course, oedd pawb yn dweud wrth mam, see, he's absolutely fine, he's absolutely fine. Mam yn dweud, no, there isn't, there's something wrong with him. Ac, of course, doedd mam ddim callach o ran be oedd yn bod i ddechrau, ond oedd mam yn gwybod yn refol, oedd na rhywbeth oedd yn iawn efo fi o ran yn iechyd, lle oedd na rhywbeth mawr o'i le, ond doedd fi ddim yn gwybod be yn iawn. Wedyn, ar ôl rhyw pythefnos, oedd mam wedi deffro fi un bore i bwyd o fi, ac oedd wedi sylweddoli yn syth maint fy mhen, fel bethau wedi chwifo dros nos, a hynny wrth gwrs yn sgil yr hylif CSF oedd wedi croni yn y pen dros yr pythefnos diwethaf yna. Ac mi oedd mam yn gwybod yn syth wedyn be oedd yn bod, oherwydd wrth gwrs oedd mam wedi edrych ar ôl plant bach yn ysbytyl dy rhai hefo Hydrocephalus pan oedd hi'n nyrs yno, blynyddoedd lawer yn ôl. Felly mi ath hi a fi at cyfaill i fi oedd yn feddyg teulu fel mae'n digwydd, a nath hi ddeud, sbio ar y babi yma a dweud wrth rhaid os yn byd yn bod arno fo. Da ni'n dwy yn gwybod beth sy'n bod arno fo efo hi. A'r meddyg ma'n dweud, cer y foi'r sbyty rwan efo hi. Ac dwi ddim callach be ddigwyddodd yn yr 2 wythnos nesaf o gwbl. Ond bod dweud, oedd hyn wedi digwydd pythefnos ar ôl i mi cael yng ngeni, ges i ddim fy siant gynta nes o'n i 5 wythnos oed, dwi'n ddim os o'n i'n rhy fach i gael yr llawdriniaeth 2 wythnos yn gynharach, dwi'n ddim. Ond, dyna oedd wedi digwydd lle pan o'n i'n 5 wythnos oed, ges i'r siant newydd. A dyna oedd mam yn mynd, mam yn poeni gymaint bod hi'n mynd i colli fi yn ystod y llawdriniaeth. Ac, ond, of course, dwi yma hyd fi o felly yn amlwg nes i goroesi'r llawdriniaeth, ond mi ath rhywbeth fel dwi'n meddwl dwi wedi esbonio mewn fideo blaenorol, sef ges i rhywbeth yn debyg i stroc, nath gadael fi efo gwendid lawr ochr def yng nghorff, a hyd heddiw mae fy mraich de a coes de lot yn wanach i gymharu efo'r ochr chwith o'n nghorff.
Ond, oedd mam, wrth gwrs, fel dweud, oedd fi'n berffaith gywir, o meddwl oedd na rhywbeth yn bod arna i. A wedyn, nath fi, ar ôl y llawdriniaeth, i gosod y siant, yn ôl y sôn, yn ôl pryd oedd mam wrth fi, nath fi bron a gollwng fi wedi'r llawdriniaeth ar ôl i fi hi clywed y siant. Doedd fi rioed wedi clywed siant o'r blaen, doedd fi rioed wedi disgwyl clywed y siant. Ond gan oedd yn mhenglog gymaint yn fwy meddal bryd hynny, lle. Mae siŵr o fi'n haws i sain y siant denig pryd hynny, a wedyn wrth gwrs oedd mam wedi edrych ar ôl plant, so fi'n hun, felly mae siŵr o fi pengloga nhw wedi caledu gymaint, fel doedd na'n fof i fi clywed y siant, ond mi oedd mam yn clywed yn siant i gychwyn, ond wrth gwrs wrth fi amser mynd yn ei flaen, oedd mam yn clywed y siant llai a llai, nes cyrraedd rhyw bwynt lle doedd hi ddim yn clywed y siant o gwbl, a mond fi oedd yn gallu clywed y siant yn y diwedd. A mae hynny'n wir hefyd dwi'n clywed y siant. Mae siant yn gwneud sŵn tra dwi'n siarad rwan, lle. A wedyn, wrth gwrs, wedi'r llawdriniaeth, oedd mam wedi derbyn prognosis reit dywyll o ran fy dyfodol i, lle, fel dwi'n meddwl wedi sôn mewn fideo blaenorol, hynny ydy fy mod i, fatha, oedd yr boi ma wedi dweud wrth fi, Anthony's going to be a wheelchair-bound vegetable. He won't be able to feed himself, clothe himself. It's highly unlikely Anthony will be able to learn one language, let alone two, so it's be in his best interest if you spoke to him in English. Gobeithio wir bod yr unigolyn yna rhywsut neu gilydd yn gweld y fideo yna. Mi gawn nhw sioc, yn sicr. Ond, ond oedd mam yn benderfynol o'n i'n mynd i brofi pawb yn anghywir, lle. Ond oedd mam dal yn fatha poeni. Nes i ffeindio ambell i cofnodion ysgrifenedig gyn mam blynyddoedd yn ôl. A hi fan nodi fy mod i wedi dechrau cysgu trwy'r nos heb deffro, lle, pan o'n i rhyw 6 wythnos oed. Ond hefyd, mae'n debyg o'n i wedi bod yn anghofio anadlu yn nghwsg, fel oedd mam yn deud. Fel oedd mam wedi deud wrth rhai blynyddoedd ynghynt. Felly, ers a lot o rhieni, mae'n siŵr yn falch o gael babi oedd yn cysgu trwy'r nos, y 6 wythnos oed. Doedd mam ddim yn falch, oedd mam dal yn cael nosweithiau heb gwsg, oherwydd oedd fi'n gorfod procio fi mwyn annog fi yn adlu. A dwi'n bythol diolchgar na gafa fi'r nosweithiau di-gwsg na yn y cychwyn, neu yn amlwg sy'n ni ddim yma heddiw. Felly, fel dwi wedi sôn yn barod, oedd mam wedi edrych ar ôl sawl plentyn hefo Hydrocephalus, fel yn rhinwedd i swydd, fel nyrs yn ysbyty ôl dy rhai blynyddoedd cyn i mi gael yng Ngheni, lle. Tra fi'n byw yn Lerpwl. Ond i fi edrych ar ôl cymaint o blant efo'r cyflwr, wrth gwrs mae edrych ar ôl plentyn rhywun arall yn rhinwedd dy swydd, yn wahanol iawn i edrych ar ôl plentyn dy hun, 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, bob diwrnod y flwyddyn, lle. Felly, oedd mam yn deimlo, oedd fi angen help. Felly, mwyn gwybod bod hi'n gwneud y pethau cywir, lle. Felly, dwi'n cofio mam yn deud, a fi rhyw darlith, dwi'n meddwl, ynglyn â Hydrocephalus. A be gwelodd hi yn ystod y darlith yma, mi welodd hi sgan o fabi efo Hydrocephalus, ac oedd y sgan yma yn enghraifft difrifol o Hydrocephalus. Mae'r dyn oedd ar liffydd, lle. Ac oedd mam
yn sbio ar y sgan yma, ac ar diwedd y darlith, a fi fyny at y dyn yma, a nath i ddeud yn Saesneg ar y boi, Sais of y boi yma, lle. That was my son's scan that you used in your lecture, efo hi. Dwi'n i'm sut o fi wedi adnabod fy sgan i, lle, o gwbl, dwi'n i'm os oedd na rhyw, os oedd enw wedi ymddangos rhyw ar gwaelod y sgrin neu beth bynnag, ond oedd mam wedi cydnabod y sgan na yn gywir fel mae'n digwydd. Ac wedi adnabod y sgan na'n gywir fel mae'n digwydd. Ac ac oedd fi wedi sgwrsio hefo'r gwrban hefyd yma, fel mae'n digwydd bod, wedyn fo ddaru fo wedyn oedd yr ymgynghorydd oedd yn mynd i fod yn gyfrifol am fy iechyd o ran yr Hydrocephalus am y 33 blynedd nesaf, nes i fod yn feol, lle. Sef, wrth gwrs, Paul May oedd yn gweithio yn Alderhay ac yn y ganolfan Moulton. Felly, dyna sut oedd mam wedi gyfarfod o, a wedyn rhywbeth arall oedd mam wedi wneud mwyn dysgu mwy am Hydrocephalus a dysgu sut i magu plentyn hefo Hydrocephalus yn benodol, oedd fi wedi cysylltu hefo lusen Shine, neu ASPA, fel oedd enw'r Shine, enw'r elusen ar y pryd, sef yr Association for Spina Bifida and Hydrocephalus. Dyna oedd yr enw ar yr elusen pryd hynny. Ac eto dwi'n bythol diolchgar am yr cefnogaeth derbyniodd mam a fi na yn ystod yr blynyddoedd gynnar yna. Hynny, oherwydd dwi'n eitha sicr oedd hynny wedi bod o les mawr i mam ac i fi na yr holl gefnogaeth yma. Felly bod fi'n bythol diolchgar am hynna fi'n hun. Ac a wedyn fel dweud, oedd mam yn benderfynol oedd hi'n mynd i profi yr unigolyn oedd wedi darlunio dyfodol reit du a dywyll i mi. Oedd mam yn benderfynol oedd hi'n mynd i dysgu fi siarad, oedd hi'n mynd i dysgu fi cerdded, oedd hi'n mynd i dysgu pob dim i mi, a mi nath hi. Ac oedd hi'n benderfynol profi pawb yn anghywir. Dwi'n cofio nath hi sôn pan o'n i'n fabi, ges i asesiad ar yngolwg. Ac ar diwedd yr asesiad, oedd y dynas yma wedi dweud wrth fy mam, I'm sorry, Mrs Dykstra, he's completely blind. Meddai hi. Ac nath y dynas yma codi, nath i mynd i nôl nath i estyn am ei goriadau car, lle a wedyn yn ôl beth dath mam, nes i troi fy mhen tuag at cyfeiriad y goriadau. A mam yn dweud, he's just seen the light reflecting off those keys, meddwl mam. Oh, no, he hasn't, Mrs Dykstra. He's just reacted to the sound. He can't see a thing. Well, dwi'n gallu gweld. Tydi'n olwg i ddim yn wych, ond dwi'n gallu weld digon da i weld gola yn adlewyrchu o fi ar goriadau yn sicr. Ac wedyn ges i fy nghyfrestru'n rhannol ddall, chydig fwy na mis, chydig dros mis cyn fy mhenblwydd yn 5 oed gan yr awdurdodau, felly oedd hynny'n reit, oedd hynny'n buddugoliaeth i mam yn sicr, mae'n siwr. Felly, gaf ni weld, mam yn gwybod ac gad mi weld beth sydd arall, beth sydd gen i wedi sgwennu fan hyn wan.
os ni'n gallu darllen yn nodiadau fi'n hyn yn gymorth. Profi pawb yn hywir, a wedyn, oedd mam wedi bod dweud, oedd mam yn benderfynol bod mod i mynd i profi pawb yn anghywir, a wedyn, ond rhywbeth dwi'n meddwl oedd yn blin o mam, mwy na'n byd arall efo fi, oedd brwydro yn erbyn anhegwch. Doedd fi methu diofa gweld fi'na yn diofa unrhyw fath o anhegwch, a dwi'n meddwl i fi hi darlun reit dywyll na oedd yn dyfodol oedd yr enghraifft gyntaf, wedyn ail enghraifft wedyn oedd yr dynas ma'n dweud fod i'n cwbl dall, lle do'n i ddim. A wedyn, wrth gwrs, i fi oedd i mam oedd o'n i wedi profi fy mod i'n gallu weld, a wedyn nes i profi fy mod i'n gallu siarad pan nes i ceisio, pan o'n i'n llai na 12 mis, nes i geisio deud y gair hippopotamus am y tro gyntaf. Ac, ond wedyn o'n i'n methu ynganu y llyfrau yn haid ar y pryd, felly hippopotamus ydych i ar y pryd, ond oedd hynny'n tystiolaeth digonol i mam, fy mod i'n mynd i gallu dysgu sut i siarad. Felly, mae'n siŵr fi'n reit falch am hynny. Ond, na'n anffodus, oedd na fwy o brwydra ar y gorwel, oedd na fwy o apwyntiadau ysbyty, fwy o llawdriniaethau, a dwi'n gwybod oedd mam yn tryshau yn gweld fi'na yn cael ffisio, fi'n gweld fy mod i mewn poen, a mae'n siŵr oedd hynny, o'n i wedi obsetio, a dwi'n siŵr oedd hynny yn torri cal hwn mam yn gweld hynny, ond eto fi'n gwybod oedd rhaid i mi, os o'n i am gael unrhyw fath o jans o gwbl i gerdded ac i defnyddio'r brech de yma, gwbl a llaw de yma, oedd rhaid i mi gael y ffisio. Doedd na'm dewis, ond eto allai dychmygu yn hawdd iawn oedd gweld fi mewn poen wedi brifo mam yn ofnadwy. A dyn rhywbeth arall efo mam o ran anhegwch a poen. Tro gyntaf erioed i mi gofio mam yn gwylltio. Oedd ni'n dau yn Woolworths yn Bermo, o'n i ryw 2 oed, o'n i newid dysgu sut i gerdded, heb gymorth lle. Ac mi nes i colli balans, ac hollol damweiniol, saffru ar droed yr hen dynas ma, ac mi ges i gansan. Doedd mam ddim yn hapus da. Be ddiolch ti'n meddwl i'n neud? Be ddiolch ti'n meddwl ti'n neud? Wel, dos fa hen saffru yn rhoi di mewn dynas ma. Moch gen i mewn am mae'n blentyn yn abal mae'n newid dysgu cerdded, doedd gennych chi'n hawl i wneud hynny mewn am. Os welech chi yn y siop am beth eto, na i lapio'r fanna o gwmpas eich pen mewn am. A nes i dysgu 2 beth ydy wneud hwnnw. Oedd pobl yn gallu bod yn gas ofnadwy, a do'n i byth eisiau gwylltio mam. O'n i'n weld mam wedi gwylltio, ac oedd hynny wedi codi ofyn arna i. Mwy na'r cansan os dwi'n cofio'n iawn, ond eto mae'n siŵr hynna wedi, wel, yn amlwg oedd hynny wedi gwylltio mam yn fawr, achos dyna'r peth ola dwi'n meddwl oedd mam yn disgwyl digwydd i mi. A'r diffyg dealltwriaeth, a'r diffyg cydymdeimlad gyn pobl lle oedd fi a fy anabledda yn y cwestiwn, oedd hynny yn wedi gwylltio mam erioed lle.
A wedyn, wrth gwrs, yna brwydr arall yn ar y gweill wedyn i sicrhau fod hi'n gallu mynd i'r ysgol. Os yna cryn gwrthwynebiad i fi na mynd i'r ysgol o gwbl yn y cychwyn, fel beth ar bwynt am bod plentyn yn abal i'r ysgol, neu addysg ddim bles o hynny, pa farch o dyfodol bydd gyda fo. Mae'n fas amser dysgu hwnnw unrhyw beth. Dyna'r adborth gafodd mam. A, wel, bod dweud, siwr eich mam wedi gwylltio'n glwad hynny, achos nath i brwydro. Nes i o'r diwedd, mi ges i caniatad i fynd i'r ysgol yn 6 mlwydd oed. Nes i gychwyn. Ac, dyna brwydr arall wedi ennill, ond brwydra eraill wedyn ar y gweill, a hynny ydy yr bwlio o'n i'n profi yn yr ysgol gynradd a'r difaterwch llwyr gan yr athrawon. A dwi'n cofio ddaru mam gwylltio yn llwyr fatha y diwrnod ges i gweir go difrifol yn yr ysgol lle. Ac felly, mae lot o hyn yn, dwi'n gwybod sut mae hyn yn neud i mam sonio, ond i mam lle, oedd y ddau ohono ni reit agos, felly oedd unrhyw fath o anhegwch, oedd unrhyw fath o gamdriniaeth i mi, oedd hynny'n, dwi'n meddwl y ffordd oedd mam yn ymatab i hynny'n gwbl resymol lle. I mi, a wedyn mi dechreuais i wneud rhywbeth yn yr ysgol gynradd, ac o'n i'n eitha siwr oedd mam yn gwybod fy mod i mond yn coci bach lle, ond mae'n debyg doedd fi ddim yn gwybod. Felly, o'n i wedi bod yn poeni mam heb angen yn yr ysgol gynradd, oherwydd ar dyddiau rhyw 2 neu 3 gwaith, ar dyddiau pan oedd yr bwlio yn mynd yn anioddefol, nes i cocio bach mynd yn anymwybodol ar y cae chwarae yn yr ysgol. Oherwydd i mi, fel plentyn 8-9 oed, dyna oedd yr unig ffordd o'n i'n gallu denig o'r ysgol a mynd adra at mam, oherwydd oedd y bwlio mor wael o hynny lle ar y pryd. Ac nes i mond ffeindio allan pan o'n i'n 15 oed, y mam Cerdeiras oedd hi wedi, fatha, un o'r cwestiynau gyfynwyd i ni'n dau pan oedd yn siwnt wedi blocio, oedd os o'n i wedi mynd yn anymwybodol o'r blaen. A fi'n dweud, na, dydy hyn rioed wedi digwydd i mi o'r blaen. A mae'n dweud, do sad, mae'n digwydd i chdi yn yr ysgol gynradd. Na, fel na fi. Na, dwi rioed wedi mynd yn anymwybodol yma fi. Bron yn yr ysgol gynradd, so ni'n cofio yma fi. A mae'n dweud, do sad yma fi. Nath o digwydd rhyw 2 waith 2 i chdi yma fi. A mond, nes ymlaen, nes i dallt oedd mam wedi meddwl o ddifri fy mod i do'n hi ddim yn actio fy mod i wedi mynd yn anymwybodol. Felly, na, oedd dallt hynny, oedd hynny wedi torri'n nghalon i meddwl, oedd hi wedi achosi i mam i boeni dros rhywbeth nes i fi'n hun, jyst mwyn denig o'r ysgol, mwyn denig o'r bwlis. Felly dwi'n ymwybodol iawn o'r poen meddwl nes i roi ar mam, a dwi'n difaru yr hyn nes i hyd heddiw, i fod yn onest. Oedd lot fawr o fatha poeni, lot fawr o brwydro, lle oedd mam yn y gwestiwn, dwi'n cofio hi hefyd pan o'n i rhyw 2 ar 15, 2 ar 15 o'n i, mae'n siwr, ac o'n i ar fi'n cychwyn yn y coleg, ac oedd mam o'n rhieni wedi gwahanu erbyn hynny, ac
oedd mam yn chwilio am waith ac oedd hi wedi derbyn, oedd hi wedi gael cynnig swydd a hi fan gofyn wrtha i os oes hi'n iawn tas hi'n mynd i gweithio. Byddaf siwr o'n berffaith iawn mewn fi. Ti'n siwr, ynddo? Ti'n siwr o'n ynddo dwi'n berffaith siwr, mam. Oedd hi wedi dysgu cymaint i fi o ran sgiliau byw yn annibynnol. Felly o'n i'n eitha hyderus, hyd yn oed yr oedran yna, o'n i'n gallu edrych ar ôl fi'n hun heb fawr dim gymorth gyn heb ar y pryd, felly fel oedd mam wedi magu fi oherwydd i mam, felly doedd na'm lot fawr o bobl oedd hi'n deimlo, fi'n gallu ymddiried yn fynt lle o'n i yn y cwestiwn o gwbl, felly oedd hi wedi pwysleisio'r un peth i mi, hynny ydy, mae annibyniaeth yn holl bwysig, ti'n methu ildio dy annibyniaeth i neb, felly ie, na lot fawr o poen meddwl gyn mam ar yr adeg yna, ond wedyn, na, mae'n siŵr oedd fi'n iawn, oedd fi'n gallu pethna setlo ni rôl newydd yn y gwaith yn iawn unwaith oedd fi'n dallt fy mod i'n iawn, ond oedd hynny eto yn cael ei gwylltir lle oedd mam yn poeni cyn dipyn. A wedyn rhywbeth arall oedd yn poen meddwl mawr i mam, wrth gwrs, oedd y siant am, wel, 1 mlynedd ar 15 mewn gwirionedd oherwydd mi ddaru y siant blocio pan o'n i'n 16, ond ddari o ddad blocio chydig wythnosau wedyn yn digon rhyfaf. Diwrnod cyn o'n i fod i gael llawdriniaeth i tapio fo a wedyn gael siant newydd. Ac wedyn, wrth gwrs, yr ail dro pan o y blwyddyn canlynol pan ges i y siant yn blocio eto ac o'n i angen siant newydd pryd hynny a mi ges i. Ond mi oedd y siant yn blocio yn peri gofid mawr i mam ac felly oedd fi'n ceisio lleihau unrhyw fath o ceisio amddiffyn ni mewn gwirionedd rhag unrhyw sefyllfa sy'n achosi gormod o straen i mi neu gormod o ddristwch neu pethau felly. Enghraifft, dwi'n cofio pan oedd fi'n sal ac mae'n debyg oedd mam wedi deud wrth pawb arall am gwir natur i salwch, ond doedd hi heb egluro i mi oherwydd oedd mam yn poeni'n fawr fatha beth sy'n digwydd, pa fath effaith sy'n clywed y newyddion yna am gwir natur i salwch i gael arna hi. Felly oedd mam yn poeni ac oedd mam yn teimlo rhaid i fi amddiffyn ni rhag y gwir. A dwi'n cofio ddaru hi bygwth ambell i aelod o'n heulu i gadw'n dawel. Wel, do'n i'm yn dallt hynny ar y pryd, ond dwi'n cofio mam yn deud un aelod o'r teulu paid i deud unrhyw beth i upsetio'r hogyn yma neu mi lafai di. A do'n i'm yn dallt am be fi'n sôn ar y pryd ac o'n i'n meddwl oedd mam yn unrhyw gor ymatab i'r sefyllfa fi'n hun ar y pryd, ond eto dwi'n gallu weld hwnna'n wrth edrych yn ôl fatha bod dweud oedd mam yn poeni am y siant, doedd hi wir ddim eisiau i mi dod i ddysgu am gwir natur i salwch, ond wrth gwrs mi fysa rhaid i mi dysgu'r gwir yn hwyr neu'r hwyrach. Ac mi ges i wybod degawd yn ôl, dwi'n meddwl diwrnod ar ôl i phenblwydd, mi ges i'r gwir gyn mam, a mi ddaru hynny upsetio fi yn fawr ar y pryd, fel y mam, mae'n siŵr yn ddisgwyl. Ond wedyn, cyn i marwolaeth, oedd mam yn reit awyddus i mi, oedd wedi rhaid rhyw
rhestr o dasgau i mi wneud rhyw pethau fi'n wir yn awyddus i mi wneud, pethau i gadw fi'n brysur dwi'n tybio, oherwydd dwi'n meddwl o safbwynt mam, os o'n i'n cadw'n brysur, oedd hynny'n olygu do'n i ddim yn galaru. Os do'n i ddim yn galaru, oedd hynny wedyn yn olygu do'n i ddim dan straen, ac os do'n i ddim dan straen, oedd hynny'n olygu doedd na'm risg i'r shunt blocio. Felly, oedd pob dim yn y bôn efo mam o'r cychwyn hyd at y diwedd, lle oedd mam isio amddiffyn ni. Dyna'r cwbl oedd mam eisiau wneud erioed ar yng nghyfar i. Ac fel dwi wedi dweud sawl tro am syniadau eraill, dwi wedi dweud fy mod i'n byffol diolchgar i sawl un yn ystod y fideo yma, ond mi ydw i, a mi fyddai'n parhau, yn byffol diolchgar am y cyfan oedd mam wedi wneud i mi, ond amrisiadwy. Swn i methu gofyn am rhiant well, swn i methu gofyn am rhywun oedd yn dallt Hydrocephalus well. Swn i methu gofyn am rhywun oedd yn gallu synhwyro be o'n i'n mynd i ddeud cyn agor yng ngheg. Oedd mam yn deud ystalwm na llyfr agored o'n i, felly oedd hi'n cael ein hawdd iawn i darllen ni heb unrhyw ymdrech o gwbl bron. Felly, dwi'n byffol diolchgar i mam am bob dim, am yr holl, am ceisio amddiffyn ni, rhag pethau lle oedd fi'n gweld unrhyw bygyffiad i fi iechyd i, ond dwi'n byffol diolchgar am yr holl brwydro fi er mwyn i fi hi gallu sicrhau fy mod i yn gallu cerdded, fy mod i'n gallu siarad, fy mod i'n gallu darllen, sgwennu, fy mod i'n gallu derbyn addysg, fy mod i'n gallu byw yn annibynnol mwy na'n byd arall. Pob dim sydd dwi'n edrych gwmpas y tŷ yma rwan, a pob dim sydd o ran natur fy mywyd i heddiw, a'r ffordd dwi'n byw fy mywyd yn annibynnol, lle. I fy mam, mae'r diolch ar gyfer pob un elfen o hynny, oherwydd mi ges i'r magwraeth gorau posib. A fel dweud, fydda i byth yn gallu diolch digon i mam am hynny. Ac ond gobeithio fy mod i wedi llwyddo i cyflawni ei dymuniadau hi o ran pob dim oedd hi am i mi wneud. Felly, i gloi, mae Hydrocephalus o safbwynt rhiant o gofalwr, wrth edrych yn ôl ar bywyd fy mam efo fi, o safbwynt rhiant neu gofalwr, mae'n edrych yn debyg bod Hydrocephalus hyd yn oed os oes gen ti rhyw faint o brofiad o'r cyflwr o ran trwy dy rôl proffesiynol yn y maes meddygol, lle. Hyd yn oed hefo'r profiad yna tu cefn i chdi, mae Hydrocephalus yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn peri ofn, a sydd yn golygu bod chdi'n poeni ag isio amddiffyn dy blentyn, fel sa unrhyw rhiant isio gwneud beth bynnag, ond dwi'n meddwl oedd yr awch ma i amddiffyn ni a brwydro dros fy hawliau cymaint yn fwy efo mam, oherwydd o'n i dan gymaint o anfantas i gymharu â plant eraill, lle. Felly, yna lot o poeni, lot o frwydro, ond mi oedd hynna hefyd mor o gariad, a fel dweud, byddai'n byffol diolchgar i mam am hynna.
i gyd. Felly, ar y nodyn yna, fel yma tro.